We are sending our prayers to all the people who are affected by this virus, and also to all the brave doctors, nurses, and all the medical experts working day and night to combat this virus. Stay home and be safe. Hello, my wonderful subscribers. This is Active TV again for another review. Please subscribe to the channel if you are not yet subscribed, and please do not forget to turn on the notification bell. M baadiŋolu, Active TV le naata le naŋ koteke puru ka naa kuu doo fanaŋ yitandi ali la. Ali kana ɲina ali subscribe channel to. Niŋ a tara ali maŋ subscribe, ali notification bell o click puru niŋ video naata waati wo waati, ali si a je noo ɲaameŋ. Ali kana ɲina ali bula nooma Instagram, active.tv. M be Facebook le fanaŋ, ACTIVE space TV. Please do not forget to follow me on Instagram, active.tv. I am also on Facebook, ACTIVE space TV. M baadiŋolu, hani saayiŋ ɲiŋ coronavirus kuwo le be keriŋ, ŋa Gambian diŋolu je, denkirilaalaalu ye i daa bula jee, n na activistolu ye i daa bula jee, n na footballerolu fanalu ye i daa bula jee, which is very, very good. Ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baa, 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 baake le. Niŋ koleyaa be keriŋ duniyaa kono, koleyaa be keriŋ bankoo kaŋ, n na artistolu, activistolu, politicianolu, aniŋ footballerolu, you know, sportsmen, this is what they should do, you know, to contribute their quotas to the national development. This is very, very good. We should not leave everything in the hands of the government. We have to be a very, very supportive to the government and to see that we achieve our goals. This is very, very good. M baadiŋolu, ko m be muŋ fo kaŋ Angale kaŋo la, ŋa n na denkirilaalaalu je le, activistolu, moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le ka maamaŋ ka moolu karandi kuwolu la, n ɲanta ka muŋ ke aniŋ m maŋ ɲaŋ na ka muŋ ke puru n si n faŋ tankandi. Wolu bee ye daa bula jee le. Ka taa Omar Colley fanaŋ, footballer le mu ate ti miŋ ye a loŋ ko a fanaŋ ye a daa bula kuwolu ɲiŋ ne kono puru ka moolu sensitize coronavirus kuwo ɲiŋ, n si a bayi noo n na bankoo kaŋ ɲaameŋ. Ŋa Omar Colley je, a ye donationo ke, hand washing containers, bulu kuuraŋ, jiyo ka tara muŋ kono puru moolu si i buloo kuu noo ɲaameŋ, ka pompu kuŋolu fix i bala. Ŋa Omar Colley je, m baadiŋolu, ate fanaŋ, a la moolu, moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be Lamin, the peoples of Lamin, Omar Colley, komi ŋa a loŋ ɲaameŋ, a la family be wolu to, aniŋ fanaŋ a la kafuɲoomaalu, a la dindiyaa bee ka Lamin ne. Wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake le. The Sampdoria defender, Italian Serie A team, Sampdoria, Omar Colley, m baadiŋolu, ali bee ye a loŋ ɲaameŋ, Gambia diŋo le mu a ti, Gambia national team footballer le mu a ti, a be play kaŋ Sampdoria saatee fanaŋ ye, Italy bankoo kaŋ Serie A, Sampdoria, wolu le fanaŋ na defender mu a ti. Omar Colley, a ka kodoo muŋ soto, a felenta a ye doo bondi jee, a fanaŋ be Gambianolu maakoyi kaŋ, puru i si bulu kuuraŋ soto noo ɲaameŋ, bulu kuuraŋ containerlu, jiyo ka ke containerlu minnu kono. M baadiŋolu, m bee ye a loŋ ne saayiŋ saayiŋ teŋ Gambia bankoo kaŋ moolu be suulariŋ wolu la baa, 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 baake le. Omar Colley le fanaŋ ye a la kodoo bondi, a be Gambianolu maakoyi kaŋ, a la moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be Lamin saatee kono. This is very, very good. Our footballers, the artists, activists, this is the time we really need them. This is the time we really need their support, and they should come out to support their peoples. These are very hard times. Everywhere in the world is facing difficulties. So niŋ itelu fanalu fintita puru i ye i la moolu maakoyi, i la Gambia diŋyaa, i ye a faasaa, i ye Gambia diŋolu maakoyi, wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baa, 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 baake le. A maŋ daŋ wo la, Omar Colley ye bulu kuuraŋolu fanalu minnu ye a loŋ ko i ka bacteria faa moo buloo kono, a be wolu fanalu janjandi kaŋ ne Lamin saatee kono. Ŋa kibaaroo soto, wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baa, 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 baake le. This is very good. Bravo, Omar Colley. And we are urging every Gambian, every individual, every Gambian miŋ ye a loŋ ko a si maakoyiroo ke noo puru ka moolu tanka. Wo be ke la kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a be beteyaa la baa, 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 baake le, because coronavirus, m baadiŋolu, a ye banku doolu, a ye impact muŋ naati banku doolu kaŋ, the Western world, the European countries, niŋ a ka a boo ke la Gambia, wo be ke la masiiboo le ti. So, ali ŋa ɲoo maakoyi, ali ŋa ɲoo sensitize, n si ɲoo karandi noo ɲaameŋ puru ŋa tanka, ŋa n na moolu tanka, ŋa m baadiŋolu tanka, n kafuɲoomaalu ŋa i tankandi ɲiŋ kuwo la, kaatuŋ coronavirus is a deadly virus. So this is very, very good. Bravo, our brother Omar Colley. This is a very good move. So we are urging every Gambian, every artist, every activist, every sportsman to contribute their quotas. This is the time we really need them. This is Active TV. Please subscribe to the channel if you are not yet subscribed, and please do not forget to turn on the notification bell. Follow me on Instagram, active.tv. I am also on Facebook, ACTIVE space TV. Omar Colley, the Gambian national team and the Sampdoria Italian Serie A defender, donates hand washing containers to the peoples of Lamin. Active TV update. M baadiŋolu, bii fele, m be dookuwo la, dookuwo miŋ ye a loŋ ko, moo miŋ ye a loŋ ko ate le mu Gambia international footballer miŋ be Italy, Sampdoria. Moo miŋ keta Omar Colley, moo bee ye a loŋ ko, aniŋ moo bee ye a loŋ niŋ ɲiŋ too la, miŋ keta ti OJ ti, moo miŋ ye a loŋ ko a bota Lamin jaŋ. So bii a la dookuwo m be wo le to jaŋ puru ka ɲiŋ hand washing materials aniŋ detergent, a ye miŋ sponsor puru a la community. Ate miŋ ye a loŋ ko ate bota jaŋ ne, aniŋ a be daa wo daa ate le mu Lamin la ambassador ti. M be wo dookuwo la puru ka a je ko ɲiŋ materials olu ŋa a fix Lamin kaabiloolu to, ka a je moolu si i la buloolu kuu, Ala si ntolu maakoyi fanaŋ, ŋa ntolu tanka ɲiŋ coronavirus la miŋ keta COVID-19. Bari ŋa moo soto jaŋ miŋ ye a loŋ ko ate le be a represent kaŋ jaŋ, m be a bula la a ye moolu kontoŋ, a ye kumoo fo miŋ ye a loŋ ko wo bota Omar faŋo le. M baadiŋo, ŋa i kontoŋ ne aniŋ i too diimaa duŋ. Yeah, n too mu Idrissa le ti. Moolu ye n loŋ Rio la, Rio Dance, Lamin wolu fiyenta jee baake. M be diyaamu la Omar Colley tooyaa la, aniŋ a la family. Komi a ye miŋ ke tenteŋ, doolu be a je la komi a dooyaata le, wala a siyaata le, waaye komi a ye ɲiŋ ke le komi a la Lamin diŋyaa. Bari Omar, moo bee ye a loŋ Lamin ne jaŋ. Omar ye a la kuwo bee start jaŋ ne, a la footballoo, a la baadiŋolu niŋ a teerimaa bee bota Lamin jaŋ ne. So a ye ɲiŋ ke a ŋaniyoo le komi ka bo Lamin diŋyaa kamma, aniŋ a la family la kuwo kamma, puru ka a je Lamin kuwolu fanaŋ ka tanka ɲiŋ kuuraŋo la, because a je dulaa doolu to fanaŋ, moolu be a ke kaŋ ɲiŋ siifaa. So a fanaŋ naata a la idea, komi m fanaŋ ye loo, n na saatee moolu fanaŋ tanka ɲiŋ kuuraŋo la, puru ka ɲiŋ kuuraŋo ke. Wo le a fanaŋ naata a la idea naata naŋ, a fanaŋ ye ɲiŋ faanoo saŋ puru ka janjandi Lamin tonkoŋ naanoolu bee to. Aniŋ i si a je moolu ka komi kuuraŋo la sartoo moolu ye miŋ fo a kunto, puru ka a ke wo le mu like ka i buloo kuu waati wo waati, aniŋ ka try ka jamfa kafoo la baake, aniŋ buludiŋ baa. So ŋa try komi sartoolu ye miŋ fo about ɲiŋ bulu kuwo la kuwo to, about kuuraŋo la kuwo to, moolu ye sartoo ɲiŋ fanaŋ timmandi, because kuuraŋo moo bee ye a je komi saayiŋ a semboo wara baata duniyaa kono le. So, puru n faŋo tanka kuuraŋo ɲiŋ na, waati wo waati i ye a fo ɲaameŋ, puru a ye sooneeyaa ntolu bee bulu, n na buloo kuu waati wo waati, ŋa jamfa kafoo la, buludiyo talaa, so ŋa a loŋ m be kuuraŋo ɲiŋ ke la ɲaameŋ. So, a be wo le kono, you know, because Omar dammaa dammaa, a maŋ lafi moolu ye a too faŋo fo, waaye komi saayiŋ feŋ buka nukuŋ noo. So, wo le a tinna Omar m be jee le, m be i tentu la puru i ye a baraka baake i ye miŋ ke tenteŋ. Alamaa a ɲoŋ fanaŋ si a la saatee kono. So, m be i kontoŋ na baake, niŋ i la family moolu, Ala a baraka baake, Ala ŋaniya seneŋo, Ala ye miŋ ke tenteŋ puru ka Lamin diŋolu bee tanka ɲiŋ kuuraŋo la. Omar, m be i kontoŋ na, a baraka baake wo, alamaa a ɲoŋ si a la saatee kono. Thank you very much. Thank you.